kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Gawid ken wala ang tinagbatay. Awan man ang tinaluto at tabako. Kakay ruror ko laang dayjay idikalman. Ay landaw! Landaw! Andaag dito'y kusina. Apay aya. Irwar mo ti tabakaw. Amo kasi ka man ang tinangala. Taghudo at alaang may dito'y balay. Dahil tanay, di mo makita, tinay para bawi tila may saan aya. Saan na day ta ti tabakaw? Adupay ti kargana dayjay. Isunay ta, kinisayak laang. Ay nawaw. Kinasaya madi mo maimbagbaga kanyak. Kasalaw kit na imas ti turog mo itay. Diyak kaya ta madisturbo ka, iso nga inalaklatan Ay nawaw. No siyak ti magarabin iti kastakang ka, agungat ka. Di ka ka di madanagan, sukataktaw. Kasta mo lang timbagam iday. Ngam aging gaita awang paymat. Agpatingga ka man gaminan iti saaw. Ala kung to'y tabakaw. Intun sumarunaw, gumatang ka mat iti sarilain. Sana day ta makius-usar ka laang iti gat-gatagan. Amok, no apay nga imay kamanon maritiriyang. Nagapaan nyo manan kan lakay mo, tinaluto at tabakaw. Ay nawaw, naglaing ka matan maray. Kasanoan na amuam at tabakaw tinagapaan may maray. Kasano ko maadyak maamuan, kano agbinbinog kayo itay maray. Anya? Mangag dito'y balay, iso nga oray di mo ibaga, amuklatan no anya tinagapaan nyo. Kasano mga min maray. No naibus ti tabako na, basta mga lalatan iti tabako. No siya ti dumawat kinkwana, nagado asa una. No apay ngamin adi yung maisardeng tangal-ngal aday tamaray. Ay na, maray. Agsakit kami, no saan kami nga agmuma. No kendi tigatangan niya, di may mayat pay. At least, agmuma kami laang. Di ko nada ka delikado ka no ti agsigarilyo ngam ti agmuma. Ay nawaw, anya ko matinagdumaan na gay maray. Agpadalang dayjay, no masubraan kat adadakas nga epekto na itibagay. Titan pagsaritan, ti may papan iti panagmumak mare. Magirwar ka kay di ka pwede tatagkapita. Itay kayo kadipay, tatang. Ay, itay pa ya. Dandanin may busko ti kape iti termos yaw. Anya ti umayo ibaga ay? Ay, salud-sudak lang no kaano nga agpabagyo ka. Agpabagyo ak indun bigat, tatang. Apay aya? Ikatangan nakman tinaluto at tabakaw ken apawg. Anya? Naibus nga minan ti impawit mo iday. Saan ka di nga imbaga kada kayo nga isardeng yun ti panagmumayo, tatang? Ay nawaw, kumapsutak lakit day no awan tabakaw, apawg, buwa, ken gawad iti biyag kao. Ay, agpada kayo kininanang. Agpada kayo asulpeng. Basta igatangan na ka, di mo liplipatan. Umay kunto alaan inton bigat ti malam. Ay nawaw, sa dino tinagapom si kalandaw. Iti ayan da sinday nga anak ta. Anya tinaramid mo ijay. Anya kumapay, nagpagatang ak iti apog ken tabako Hukwam lang din pagatang baw. Una, no kayat mo matagpagatang, di mapankamot iti ayan da. Kasi kati mangibaga ken kuana. Talaga mapanak. Sana mabali na si kalaang tigatangan ti anak ta.
Ay, kat mapang ka. Awan mo't mangiparparit. Kagap-gapulaan ni tatang dito'y balay itay nanang. Wen, amok. Imbayak tag pagatangak mat iti tabako anak ko. Tabako lang. Tay naluto Anya? Amo mangay sunay tan tiliw-liwak no ko Iti kasta nga idadyo, aywanan nyo kit di ko matibagiyo, nanang. Isardeng yun ti kakasta a klase ti bisyo. Sana mabalay anak ko. Ang sakit ang laki day no isardeng ko. Pangaasiyo man, nanang. Di kay agpatangken, tano ag sakit kayo, da kami mulaang nga anak yun ti kaasi. Isumati uso ita. Pagpapigsabi day jay ka ni tatang mo. Si kakindi anak ko. Anya ti may imbaga ni nanang, sindi bakit? Igatangak kano iti tabako na lakay. Tabako manan. Anon na ti tabako aya. Anya kumapay nga eh. Ngal-ngalen daang. Ay, una yun na iti lakay kan bakit? Tangal-ngal mo't ng tiyamo da. Agpadadangarod anatangken ti ulo na lakay. Narigat da ang mabagbagaan. No siyak ti sika, di mo itad ti daw-dawatan da. Igatang mukit di iti sidaan da. Nasaysayat pa eh. Talaga saan lakay? Sayang ti kwarta nga itup-tuprada laeng. At kada ti order may kaninanang mawanak ka. Ininayunam ko maati ginatang mo. Dahito lang ti maitid ko kata kayo, nanang, tatang. Ay nawaw. Anya day ta? Bangus, dilata, kan tinapay, nanang. Ay nawaw. Saan abangos dilata ken tinapay timpagatang may sinday. Tay naluto at tabako ti kasapulan may. Saan ka natagita? Punaw, timbaga ni nanang mau. Rawan na imas asida, basta da tabakaw, mayat lata. Unay kayon, ay tatang, nanang. Mamin ano ka di nga ibagak kada kayo. Asaan anasaya at ti epekto ti muma iti bagiyo. Nang runa kitlakay ken bakit kayon. Eso nga rin matiliw-liwami ka ni nanang mau. Ang di ba alilatan Ano mat ti pamuspos ang ditano bilang lang. Ay nabaw, anda pa'y ti bangus, dilata kan tinapay dito, ibakag. Kunak man no inted mo kadananang kan tatang. Tabako ka no ti kayat dalakay. Anya? Ay, jakman amo kadagiti dadakkel ko. Napatpatag ti tabako kadakwada. No, apay namin na di da may sardeng da ita mo ma. Ison samot piman ti pangalalaan da iti pigsada. Uray di da mangan, tinapatag kat adangal ngalon da. Sakit ti malada, ano kastalaan. Sapay lakay kan bakit dan. Yak amo no anya ti aramida kadakwada lakay. Awan mo ti dengganda saong. Talaga asulpeng da. Di da mo ti dumngeg iti saong. Ay pauitak iti tabakaw kan apog inton bigat tiryang bakit. Sikalay. Uray yak. Kailiw ko ti agot ti tabako lakay. Isagalam nga rudan ti kwarta. Ta masapa ak ama panidi paradaan inton bigat. Maring maranaak ti kaanakanta. Nalakakait akasarsarita na jay. Mano san tantiag pawit Tawa mainsang pati anak ta. Di namat ngamin maawatan da tao. Ay pudro launay. Isupay kede ti makaungan no kwa. Iso nga anusan talangan ti agpawit iti sa balay. Ti napatag, awan mangagta na sakit a balikas. Nakasapsa pa kalaunay arimwar, parilan daw. Sa dino ti papanam, Aday pawit ka umaray. ay nawaw. Nagpabagyo mo ni Cindy di Kalman. Nagpabagyo ngam di namat ginatang ti pagpagatang may. Anya ti pagpagatang yu aya. Day kumaan naluto at tabakaw kan apaw. Ay nawaw. Isumot lagayam adi na kayo inggatangan. Nalabos nga mino ti kasta kinaadik yaw. Mayat to pa'y tirik na no ada mangal-ngal-ngal.
Wan ang sakit mo ti maalayaw. Ay, kung kunadala ang dayta, nabayagan nagmamakamay, ngam aging dayta, kit mayat latama, awan mo't marik nami anasakay. Ay, una yun ti kasta paray. Urayan nyo nga raw nga adamarik na yaw sakay to ang nakaw. Di mo maimpakpaka mo nga umay ka dito'y balay ita, anak ko. Agasa man day tananang, kunaklakit din no insardan yun ti agmo ma. Nalabaga matan ti paraangan nyo. Sumater aramidan may kanitatang iwa. No kasta, gimatang kayo iti apog kan tabako. Wan, ada nang ipawitan may. Ay nananang, delikado man ti kastang aramidan nyo. Saan kailang arudan nga inggatangan? Impamuspusan nyo pa ilang man. No, delikado. Di pa'y kumanatay kami. No para kanyak, at least latati mo mangam sigarilyo. Awan ti at least nanang, ngamin agpadada nga adda negatibo nga epekto iti bagi tayo. Daimbag, ta sinarungkaram dagiti dadakkel mausinde. Jak ekspektaran akas ti makitak nana. Anya tinakitam aya. Nalabaga ti paraangan da nana. Instant pinturan na dayta. Nakababain kit di ang kadagiti lumablabas. Narigat tumot ngamin ang mabagbagaan dagiti dadakkelyaw. Imbagak mutlaang ide. Nga uray kendi laang ang tigatangan da. Ngamdi damot kayat. Kayat dakit diti muma. Nakitam ka din dati apos da, bakit? Anya day ta, Francis lakay. Tay kalugaran tayo ang naopiraan, gapo iti mo ma. Anya? At day tanay, kita ma. Ang mga no sobramot ngamin, ti panagmumana. Iso kasta tinapasamakin ko anan. Ay sus, nabawasan sapay matidila na. Wala, tanagbalin kanumot na kanser. Ay nawaw, delikado mat day talakay. Wala, delikado mo't lang amin ti agmuma, bakit? O, kita agraman tenged na nairaman ang naopiraan. Isend mo man kanyak day ta apos, ta ipakita kadana ng kantatang. Ang mga nupat tyendak, no adda ebidensya ang maipakita. Aday pakitaken ka maritiriyang. Banya nga day tamariminda. Kita to'y impose da iti Facebook mare. Ni Jojo di takabangibang a barangay. Ay nawaw, nananaw tadila na maray. Adda kanu kanser na, iso nga inoperada. Naala na iti kamumumana. Na, amagan no, di taday taladawan. Amagan kunak no, rito ka na maday taladawan, ngay pakpakitam. Saan maray? Saan nga edited day tawi? Saan mutla ang fake news? Pudno ana pasamak day tumaray. So ano syakti sika? No kayat mo ako mapanta iti ayanda. Tapno mapnek ka maray. Ay yati, ipakitam ka na kami kanitatang mo si Kasinday. Wanya raw, itay pangor-urayak ngam di mo mutin ibagan ho anya na ita. Oh, mingmingan nyo day ta aladawan nanang, tatang. Oo. Ay nawaw, anya na ita ay Ladawan ti individual ano operaan gapo iti kanser. Ay ako mati pagbot ngan may kaawam mo cancer may. Wan, Amuyo ka din no apay anaadaan day taatao iti kasta sakit. amangan mat no but-but nga nakamilaan. Saan kaya but-but ng tatang? Ipakpakitak day to itapno agnakam kayo kumamatan. Mumati ng rugyan ti kanser na tatang. Mamagan mo no di taday taladawan. Saan nga edited day tananang? Kitain nyo ti dila na Nupod no manday ta. Grabe magayang piman tinapasamak iti dila na. Talaga agrabe nanang.
Kat no di kay agsardang, ang mga nukas tamo ti pagbanagan nyo kun tatang. Ay nawaw, pangipanam ka nagiti apog, gawad kang tabakaw, bakit? Ibasura ko lakay. Ay, sayang mo't Madanagan nak itiladawan nga impakita na kadatalakay. Impakita mo lang gamin ni Mari Mindanay jaya ladawan kanyak. Puno nga tanay, jay bakit? Ay panagrik nakatpudno lakay. Saan tayo may libak? Ni Jojo nga agpaisaw ti aday ti day aladawan lakay. Ay nakabutbut ang isika. Ay, mabitla nga raw. Imbasuram mo't nga ruran sa'y nabati at tabakaw kin apog kaw. Diyak kaya ti maadaan iti kasde asakay. Sika magayam ti lumabas, maritiryang. Mapanak man iti ayan ti anak ko Maray. Agsarita ka biman. Ay, wan amaray. Nay, awanan ti plastik ti mo, maakanayon nga itugtugot mo, maray. Ay talaga nga wanan Maray. Insardeng konti pa nagmumak. Podnaw? Wan Maray. Uray nila kay ikaw di naman tan kayat. Nakabutbut ang magayam Maray. Di may kayat ti mauperaan. Mayat day tamaray. Huston ti bisyaw. No aday baga ti anak tayaw. Dumngag tayaw. Nang runa no pagsayaatan tayo maut. Ay nawaw! Liklikam ti anyaman a bisyo, tapno saan a madadael ti salon at mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.